Aap, tassa ilaqutariinnermi ataatsimiititaliami ilaasortat marluk nikorfaqatigaakka maani Julia Henningsen aamma Jess Svane. Jess Svane, 2017-imi imaattoq aatsaat 66-inik ukioqalernermiit utoqqalinersiaqarsinnaalernissamut siunnersuut Siumumiit taperserparsi. Sooruna? Tassa una oqaatigilaartariaqarpara siunnersuut januaarip aallaqqaataani 2017-imi ukiuni qaffaanissaannarmi imaqanngimmat. Kisiannili siunnersuut una imaqarpoq utoqqaat naapertuilluartumik assigiinngitsutigut aaqqissuussivigineqarnissaanut aamma. Kisianni uani tassa 66-inik ukioqalernermiit utoqqalinersiaqarsinnaalernissamut 2017-imiit siunnersuuteqarneq. Sooruna taperserisi? Tassa oqarnittut siunnersuut ataaseq tassannga ilaatigut imalik oqaluuserisussaavarput. Ilaatigut utoqqaat sulisumik aappaqarsimappata massakkut ilanngartuunneqartarput utoqqalinersiaat nungajallugu. Kisianni tassa uani siunnersuummi tunngaviusumik massakkut ilanngaaneqarsinnaajunnaarlugit atuutsinneqalernissaat ilaatigut imaqarmat aamma uagut taperserparput. Taava Juliane Henningsen, ilissi 2017-imiit utoqqalinersiaqartitsisarnermut killeritinneqartoq qaffanneqarnissaanut siunnersuut akerleraarsi. Sooruna? Tassa siullermik siusippallaarpoq aammalu ilimasaarineq uani sivikippallaarluni ukioq ataasiinnaq periarfissaritillugu utoqqaat inuunerminni taamatut piareersarsimasut utoqqalinissaminnut taamatut qeqassineqassappata uagut akerleraarput. Kisianni isumaqarpugut una siunnersuut taama annertutigitillugu. Ataatsimiititaliami Inatsisartut oqallisereerpata naapiffissagut qimerloorsinnaavagut qanoq ittuunersut massakkut Inatsisartut suli oqallinnikuunngimmata. Tamatumunnga illit qanoq oqarusuppit? Tassa piareersarneq naagineqarpat aamma immikkut inatsimmi aaqqiisoqartussaavoq 65-inik ukioqalertussat ukiuni ima amerlatigisuni ilungersunartumik timikkut allaat nungullarsaataasumik sulisimasut tassani kommuni peqatigaluni nalilersorneqartussaapput taamaalilluni 65-inik aamma ukioqaraluarluni utoqqalinersiuteqarsinnaaneq anguneqarsinnaallugu soorunami taama inuup pineqartoq qanoq ulluinnarni atuisimanera taanna apeqqutaalluni. Juliane Henningsen, taamatut utoqqaat pilersugassat ukiut ingerlaneranni amerliartuinnavipput. Utoqqalinersianik aaqqissuusseqqittoqarnissaa kinguartinneqassappat, aningaasat suminngaanniit aaneqassagami? Tassa aaqqissuusseqqinneq iluatsissappat piareersarluarneqartariaqarpoq. Inatsit una piareersarneqarsimasoq kommunininngaanniit oqariartorfigineqarpoq siusippallaartoq aammalu piareersaatit piaarpallaamik atuutilertinnissaat akerlerigitsik. Aamma uani isumaqarpugut eqqaaneqassasoq siunnersuut imaqarmat utoqqaat kisermaat ukua atugaat qaffatsinniarneqanngimmata. Taamaattumik siunnersuut assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq pitsaasunik kisianni aamma. Aningaasammi suminngaanniit taatsiuneqassappat aaqqissuusseqqinneq kinguartuussappat? Tassa aaqqissuusseqqinnerit allarpassuit uagut tikkuarnikuuagut. Aningaasaqarnermut aaqqissuusseqqinnerit inissialiorternerminngaanniit, akileraartarnerminngaanniit uani eqqaamassavarput aningaasat aaneqartussat annertuupilussuupput utoqqarninngaanniit, taamaattumik uani isumaqarpunga piviusorsiortumik pilersaarusiussasugut. Qujanaq. Maanngaanniit qujavugut.